Ахыратда, ахыратдагъы гюнлени бир гюню дюньядагъы бизин гюнлени 1000 йыл чакъы артыкъ деп айта. Она бизин барагъан ерибиз, она биз не зат саялы гьаракат этмеге герек ерибиз, къардашлар. Къардашлар, биз билемсек, герти кюйде Аллагьу Таала женнетни гьарам этген оьзюгер инанмайгъан адамгъа. Шондан биз билме тарыкъбыз, лап да уллу ниъмат Аллагь бизге берген ниъматул ислам, бусурман болмакълыгъыбыз. Валлагьи, дюньяны лап пачаларындан да оьзлени юрегинде ла илагьа иллаллагь деген калима ёкъ буса, шо адамлар сенден бек шат боламса, сен шолардан эсе яшавгъа къыйналып айланамсан, сен талайсыз адамсан, сен дюньяны бары да пачаларындан да байсан, шо ла илагьа иллаллагь деген калима булан яшасанг, шо кюйде шогъар гёре оьлюп де гетсенг. Женнет дюнья чакъы эки къабат артыкъ берилер гьар адамгъа деп айта. Не затны гёллейсен? Азына сабурлукъ этсенг, она гьана сагъа женнет. Дюнья сюемсен, дюньяны малын сюемсен, дюньяны къызларын сюемсен, не ниъмат сюемсен де, Аллагьу Таала барысын да беремен деп айта. Гьатта муъминлеге айтар деп айта: «Не зат сюесиз, талап этигиз», – деп. О муъминлер оьзлер сюеген затны эсгергенде, Аллагьу Таала оланы берир деп айта. Сонг дагъы да не сюесиз, я муъминлер айтар: «Аллагьым, дагъы не зат тилейик? Бар затны бергенсен, артыкъ да бергенсен», – деген. Ахырда Аллагьу Таала шолай бере, бере туруп: «Мен бугюн сизге разилигимни билдиремен, дагъы бир де сизге ачувланмажакъман», – деген. Огъар етишеген зат бармы? Аллагьу Таала бизге шо разилигин билдирген къуллардан болмагъа бугюн гьаракат этип, шо кюйде яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь.